Selamat datang di Banjarmasin Post News Video. Berjumpa lagi di konten yang akan mengulas peristiwa kriminal di seluruh Indonesia. Bersama saya Afri Eke Paporoka, inilah Crime Story. Apa kabar Sobat Bipos? Dimanapun kalian berada, semoga baik-baik saja. Tetap patuhi protokol kesehatan agar kita semua terhindar dari bahaya COVID-19. Seperti biasa, sudah ada 3 berita yang dipilih untuk hari ini. Mulai dari berita tentang kakek yang membunuh tetangganya karena tersinggung dengar suara batuk, sampai ke ayah tiri yang tega menganiaya anaknya sendiri sampai tewas. Inilah 3 berita pilihan pada hari ini. Seorang kakek tega membunuh tetangganya sendiri hanya gara-gara mendengar suara batuk. Dunia semakin tua semakin aneh. Cuma gara-gara mendengar suara batuk kok bisa ya menghabisi nyawa orang. Aneh banget. Lu mau mati? Peristiwa yang terjadi di Jember, Jawa Timur itu bermula saat korban yang bernama Misran sedang duduk santai di depan rumahnya bersama tetangga lainnya yang bernama Karno. Karena hari semakin sore, Karno pun izin pamit pulang, dan saat ia berpaling anjing puitis, anak indie banget. Karena hari semakin sore, Karno pun izin pamit pulang, dan saat itu Karno tanpa sengaja batuk. Mendengar suara batuk, pelaku yang bernama Hasan pun tersinggung, kemudian mengambil celurit dan langsung menebaskannya ke arah Misran. Yang batuk siapa, yang ditebas siapa? Akibatnya Misran pun mengalami luka yang cukup parah di bagian leher dan tangan. Ia pun dilarikan ke puskesmas, namun sayang nyawanya tak dapat tertolong. Pelaku kini ditahan di kantor polisi untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, dan menurut keterangan polisi setelah dilakukan pemeriksaan, Misran merupakan korban salah sasaran pelaku. Bahkan diketahui juga pelaku merupakan seorang residivis kasus serupa, dan menurut keterangan warga, pelaku dikenal sebagai orang yang temperamental dan bahkan menurut warga dia dikenal sebagai orang yang temperamental dan mudah tersinggung. Mungkin batuk yang bikin tersinggung itu bunyinya kayak gini nih. Bayar utang. Bayar utang. Hasan usia 70 tahun, warga dusun Damsaula, Desa Tegal Rejo, Kecamatan Mayang, Kabupaten Jember, terlihat berlumuran darah saat pulang ke rumahnya. Ia baru saja menebas tubuh tetangganya sendiri, yakni Misran, dengan celurit pada Jumat petang. Misran mengalami luka cukup parah di bagian leher dan tangan. Ia langsung dibawa ke puskesmas setempat, namun nyawanya tidak tertolong. Peristiwa pembunuhan itu sempat menggemparkan warga. Dari kesaksian istri korban, peristiwa itu berawal saat korban sedang duduk santai di depan rumahnya bersama tetangga lainnya, yakni Karno. Karena sudah sore, Karno berpamitan pulang dan tanpa sengaja ia batuk. Suara batuk Karno rupanya membuat pelaku Hasan tersinggung. Hasan kemudian mengambil celurit dan menebaskan ke arah Misran. Pak Karno itu mau pulang, terus batuk, dia batuk. Nah, keluar ini, yang pelaku ini keluar, gitu. Cuma negor Pak Karno itu. Tidak ada apa-apa, langsung pulang Pak Karno itu ya. Pak Karno langsung pulang, habis itu pas yang pelaku itu langsung bawa Arif ke sini, langsung salaman sama korban ya, langsung salaman. Habis salaman itu langsung dibacok lehernya. Kenapa, ada permasalahan apa? Tidak ada masalah apa, cuma soal batuk. Temannya yang batuk, bukan suami saya. Dari hasil pemeriksaan polisi, Misran merupakan korban salah sasaran.
dan pelaku diketahui seorang residivis dengan kasus serupa, yakni pembunuhan. Pelaku dikenal temperamen dan mudah tersinggung. Yang terpenting pihak kepolisian khususnya sektor Mayang mengambil respon cepat, mengamankan tersangka, mengamankan barang bukti sebuah celurit, dan semuanya sudah ada di Polsek Mayang. Tinggal nanti kita dalami motifnya apa. Kami belum bisa memberikan penjelasan. Namun ya respon cepatnya itulah dengan adanya tersangka diamankan, masyarakat sudah puas bahwa polisi mengambil langkah dan situasi bisa kondusif. Tim Liputan Kompas TV Jember, Jawa Timur. Seorang pemuda di Padang, Sumatera Barat nekat membakar rumah orang tuanya sendiri hanya gara-gara tidak diberi uang Rp100.000. Kejadian yang terjadi di Jalan Durian Ratuih, Kelurahan Kurau Panggang itu bermula saat pelaku meminta uang sebesar Rp100.000 kepada orang tuanya. Namun orang tuanya hanya memberikan uang Rp50.000. Gara-gara itu pelaku pun kesal dan langsung melakukan pembakaran terhadap rumah orang tuanya. Akibat kebakaran tersebut bukan hanya rumah orang tuanya yang terbakar, bahkan 4 petak rumah ikut terbakar. Pelaku pun ditangkap tanpa perlawanan dan saat ini pelaku sudah diamankan di Polsek Nanggalo untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya. Berikut kita lihat video lengkapnya. Dilansir tribunpadang.com, Kapolsek Nanggalo AKP Sosmedia saat dikonfirmasi pada Senin 5 Juli 2021 memberikan informasinya. Pelaku yang diketahui berinisial MH telah diciduk polisi dari tim opsional Polsek Nanggalo pada Minggu 4 Juli 2021. Ia diamankan di kediaman sang orang tua di Jalan Berok Raya, Kelurahan Kurau Pagang, Kecamatan Nanggalo, Kota Padang, Sumatera Barat. Pelaku pun ditangkap tanpa adanya perlawanan. AKP Sosmedia juga menceritakan kronologi kejadian. Kejadian berawal saat MH meminta uang kepada orang tua dengan nominal Rp100.000. Namun ia hanya diberi Rp50.000 hingga membuat pelaku kesal. Hal itulah yang membuat ia melakukan pembakaran rumah yang diketahui terjadi pada 26 Juni 2021 lalu. Yang terjadi di Jalan Durian Ratuih, Kelurahan Kurau Pagang, dan mengakibatkan 4 petak rumah juga ikut terbakar. Pelaku kini telah dilakukan penahanan lantaran telah melanggar pasal 187 ayat ke-1 dan ke-2 KUH Pidana. Pihak kepolisian juga mengamankan barang bukti berupa 1 set kompor gas beserta tabung dan kayu sisa terbakar. Di Palembang, bocah berusia 3 tahun disiksa hingga tewas oleh ayah tirinya. Balita tersebut pertama kali ditemukan oleh tetangganya sendiri dalam kondisi kritis di rumahnya di kawasan Gandul, Palembang. Ia pun dibawa ke rumah sakit untuk menjalani perawatan selama 5 hari. Berdasarkan keterangan dokter Rumah Sakit Bahari Palembang, korban mengalami luka patah tulang di bahu dan yang paling parah adalah luka di bagian telinga yang menyebabkan korban akhirnya meninggal dunia. Kasus ini akhirnya terungkap setelah ibu korban buka suara. Ibu korban mengakui suami barunya kerap melakukan aniaya terhadap korban. Bahkan diketahui luka yang menyebabkan korban meninggal adalah akibat perbuatan suami barunya yang tega memukul korban menggunakan baskom. Berikut kita lihat laporan lengkapnya. Balita 3 tahun berinisial D ditemukan tetangganya dalam kondisi kritis di rumahnya di kawasan Gandus, Palembang pada Sabtu 28 Juni 2021 lalu, menghembuskan nafas terakhir setelah sempat mendapatkan perawatan intensif dari tim medis Rumah Sakit Bahari Palembang. Korban diketahui tewas karena luka penganiayaan yang dilakukan oleh sang ayah tiri. Dikutip tribunwow.com dari tribunsumsel.com, berdasarkan keterangan dokter Rumah Sakit Bahari Palembang, luka paling parah ada di bagian telinga korban. Luka infeksi yang terdapat di telinga korban menjadi penyebab korban akhirnya meninggal dunia meski sempat dirawat. Selain luka di telinga, korban juga mengalami luka patah tulang di bahu namun sudah sembuh.
Ibu korban yang tadinya bekerja di luar kota juga telah pulang setelah mendapati kabar anaknya meninggal dunia. Berdasarkan keterangan ibu korban, D kerap dianiaya oleh suami barunya berinisial JI 29 tahun. Ibu korban bercerita luka di telinga korban terjadi karena pelaku memukul telinga korban menggunakan baskom. Selain menggunakan baskom, korban juga kerap dihajar oleh pelaku menggunakan tangan kosong. Kini polisi memburu sang ayah tiri karena melarikan diri sejak D menjalani perawatan di rumah sakit. Diketahui D ditinggal sendirian oleh orang tuanya yang pergi bekerja di luar Palembang. Soal dievakuasi oleh warga setempat, korban langsung dibawa ke puskesmas terdekat lalu dirujuk ke instalasi gawat darurat RSUD Pari Palembang. Terima kasih telah membuang kota untuk menonton video ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel ini biar tidak ketinggalan video-video menarik lainnya. Juga jangan lupa follow sosial media kami di Facebook, di Post Online, dan Instagram @banjarmasinpos. Seperti biasa, saya Apri pamit mundur diri. Mohon maaf apabila ada salah kata. Sampai ketemu di edisi. Seperti biasa, saya Apri pamit mundur diri. Mohon maaf apabila ada salah kata. Sampai ketemu di video berikutnya. Tetap di Crime Story.